Na sa vakalevu sa tiko saka na nodatou dela ni vanua vakaturaga. Kata na kena itaukei. Tiko saka na turaga na talatala. E lesilesi saka ni masu o Viti. Saka na turaga kei na marama. Nodatou dela ni vanua vakaturaga. Ena vuku i keitou sara ga na ivakalesilesi matanitu. Ka sa lewe saka tale tiko ni tu lakolako na chairman ni nodatou bose ni sagasaka vakaturaga o Kadavu. Au via vakavinavinaka saka ga vakalevu na neitou mai ciqomi vakavanua ena kena gaunisala da dau veiciqomi saka kina vakaturaga. Vaka sa da dau kila saka tiko. Vinaka saka vakalevu na loloma, vinaka vakalevu na veiciqomi. Vinaka saka vakalevu na veivakamenemenei, veivakaturagataki. Na cakacaka saka ni veivakararamataki. Au vakabauta ni sa cakacaka vakalou ena veivanua kece eda kacivi saka kina. Ni mai rawa ni dodoliga saka na matanitu. Ka vakabibi saka na ministry saka ni veiqaravi na taudaku ni veikoro lelevu. Dua saka na cau lailai me mai veivutaki saka toka na kena vakararamataki na nodatou valesoqo. Vata kei na veivakalivalivataki ka sa da raica saka tiko. Ka dua na ka na levu ni noda marau ni da raica ni sa rawa na noda inaki. Na veivakatorocaketaki ni taudaku ni koro lelevu. E vaka sa da kila saka tiko, e levu toka na kerekere lako mai na veiyasai Viti. Dau leka koso ga ni dau qila. Keitou sa dau qarava rawa ga eso. Sa kena vo sa qai dau tokitaki ki na yabaki vakailavo tarava. Kena icakacaka ga dau veidutaitaki, dau laurai o cei e laurai ni bibi duadua na nona gagadre. Sa qai dau biu saka i liu. Sa qai dau caka na kena veitarataravi. Ke bale ni keitou na solia tiko na veiqaravi ena veiwasewase, ena wase toka vakatautauvata, wasewase ni tokalau, wasewase loma, vualiku, wase tale ga kina yasayasa vakara. Ko gona ke dau so na gauna dau berabera saka tiko na noda dau nanuma ni berabera tiko na kena yaco mai vei keda na veiqaravi. Kerei saka tiko na veivosoti ni vakasaka toka ya na kena ituvatuva. E veidutaitaki vata kece tiko na kerekere mai na veiyasai Viti taucoko sara. A qai dau votai, kevaka e kaukaua tiko na bula vakailavo ni matanitu, ena levu cake toka na vanua e qaravi. Kevaka e malumalumu toka na bula vakailavo ni matanitu, ke bale na lailai toka na ivotavota, na veivotayaki. Da vakila ni se qai oti mai na COVID-19, e lutu kece vakadua na veiqaravi na rawa ilavo ni bula ni matanitu o Viti. Ka se da qai vaka me da saga me da vakavuli taubale tale tiko na noda vanua vakaturaga saka o Viti. Io, ni sa gauna sara ga ya sa donuya saka tale tu ga na neitou sa curu mai me keitou liutaka na matanitu, na matanitu vakavata se na People's Coalition. Io, sa i koya saka qo na kena irairai. Na cava sa rawa, sa da vakavinavinaka saka tiko ni sa i koya saka tiko ya. Tu saka tale tu na neitou yalava ni veiqaravi, au vakabauta sa donu mai na sa na dara kilakila sa tiko kina na turaga, marama, veiwekani. Na vanua e tu kina na neitou vanua ni veiqaravi na neitou tabacakacaka. Na veivakavaletaki na taudaku ni koro lelevu, rural housing. Se qai lesu saka tale mai qo vei keitou. Vakabauta sa dodonu me sa na tukuna saka tu mai vei keda na turaga na PA. Me vakamatatataka tu mai vei keda na kena veimataqali scheme e tiko. Scheme 1. Kevaka eda volia noda yaya ni vale, da vinakata me katu mai Suva, da vinakata me sokotaki mai. E rawa ni da apply taka na scheme 1 me itavi ni matanitu na kauta mai kina noda matanikoro na yaya ni noda vale. Scheme 1 ya. Scheme 2, ko sa ga na kena icakacaka makawa saka na one third, two third. Dua sa ga ni katolu na noda itavi ni lewe ni vanua, rua ni katolu na noda itavi ni matanitu. Me saumi saka kina na kena vakacavari e dua na vale 24 by 18 tiko beka, Commissioner, e? 24 by 16. A qai tiko na scheme 3, ke tiko saka beka na kau, taukei ni saka vakoro se taukei ni yadudua. Rawa ni vagataki na kau me dua ni katolu. Me qai wili me rua ni, dua ni katolu, me qai rua ni katolu. Me qai nona itavi ni matanitu na hardware beka ko na kena vo ni yaya ni vale. Ia saka beka na vakacaca na rural housing. A qai tiko na Seafarers Entrepreneurship Assistance Scheme. Na veivuke saka vei keda dau vagataka na wasawasa me vurevure ni noda bula. Rawa ni dau na voli waqa kina na boto vata kei na kena ijini. Se da volia ga na boto ga vata kei koya, se da volia ga na ijini ga vata kei koya. Tiko saka na Seafarers Entrepreneurship Assistance Scheme, na veivuke saka ya. Tiko saka tale na Rural and Outer Island Program, na ROI, veivuke saka na kena vukei keda na noda vagataka noda qele. Se da vagataka yadudua, se da vagataka vakalevulevu. Se da vagataka na cava ena tokoni kina noda qarava noda bisinisi beka, ka ni vakavuri lavo ena vagataki ni qoli beka, se cava ga na ituvatuva e tu, eda tuvana yani, eda qai cakava na kena kerekere. E tiko na kena ituvatuva e vakamuri, me rawa ni qai vakatauri saka mai kina na veivuke saka ya. Ka keitou tiko saka tale ga vei keitou na kena ilavo ni veivuke. Vakarabailevu saka sa i koya sara beka ga ya, sa keitou tale na neitou veivuke na ka ni so ni wai, na gaunisala ni teitei, na veivuke tale na vaqo na vakalivalivataki ni va ni koro se na noda so na veivale. Vakabibi na idrodro ni cagi. Tale ga kina na kena vakaukauwataki na idrodro ni cagi. So, vakarabailevutaki, vakarabailevu sara kemudou na turaga kei na marama. Turaga kei keitou, sa i koya sara beka na neitou vanua ni veiqaravi. A qai tiko saka tale ga na neitou semati keitou vua na veiministry kece sara tale eso. Me keitou raica na cava rawa ni keimami cakacaka vata kece kina me vakarawarawataki kina na noda bula, vakabibi o keda na tiko ena taudaku ni veikoro lelevu. Cava me rawa ni keitou veivuke kina vata kei iratou na tabacakacaka iTaukei e vakarawarawataka nomuni bula. Cava me rawa ni keitou cakacaka kina vata kei iratou na tabacakacaka ni kau, tabacakacaka ni teitei, na veitabacakacaka taucoko ni matanitu. O ira ya era dau sema yani vua na turaga italai, na komisina, vata kei na turaga PA, ena nodra cakacaka, ena nodra veitabana. Tabacakacaka ni bula, tabacakacaka ni veitaqomaki, tabacakacaka ni vuli. Keitou dau vakaraica na vanua cava rawa ni keitou veivuke kina me sema kina me veiqaravi me vakarawarawataka na noda bula na tiko na taudaku ni koro levu. Au vakabauta sa na veirauti keda saka tu i ke, au veivakavinavinaka ga vakalevu da mai sota rawa nikua. Da raica sa waqa tu na cina qo, sa da marautaka. Da vakanuinui tiko, sa tiko qo dua na tiki e dua. Kauta mai na turaga ni koro. Tiko tale mai kina so na ituvatuva ni ka e nanumi me na caka kina na veivakatorocaketaki. Keitou na qai veitalanoa tiko, na qai tiko na turaga PA. Me rau na cakacaka vata kei na turaga ni koro. Me laurai na cava rawa ni tosoi kina na veika sa tuvai saka tu qo, na seawall. Na kena laurai na dua beka na yasa ni koro qo na vinakati me bulutaki beka. Na vakalevutaki beka ni village boundary. Vata kei na kena vakatautauvatataki na rara. Me rawa ni toso yani kina na vakarabailevutaki ni veiqaravi ena koronivuli. Ya beka va na ituvatuva lelevu sa tiko saka qo. Keitou sa ciqoma saka tiko, sa na biu saka tiko na turaga ni PA me rawa ni qai tosoya na kena veitalanoa vata kei na turaga ni koro. Mani tiko saka na wekai keitou, tiko saka na vanua vakaturaga, veikatakata, na kena iTaukei. Tiko saka na turaga, na marama, tiko saka na cauravou, goneyalewa. Tiko na gone, me dua tiko ga na neitou itavi. Keitou mai vakavinavinaka tiko kina na yakavi nikua, sa vakasaka ni levu. Saka. Loqata tiko na noda. Naka. This one, eh? This one first. Do this one, then one by one.